Nyob zoo nawb, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus hlub thiab tshua. Hnub no na yog hnub thib ob uas peb tuaj saib laj rau ntawm lub zos Laj Ceeb lossis Kaij 15. Ntawm no yog ntawm Kaij 15 no, ntawm tej no kuj muaj hav zoov thiab muaj hav zoov li no thiab lawv ua teb ze li rau ntawm tej no thiab ntawm no yog nram kev tsheb, kev tsheb loj uas tuaj mus pem Mees Nyem. Ntawm no yog lub zos Hwm Miv dab tsi no ne tsis nco qab meej lawm thiab ces lawv kuj ua teb ze ze tej no thiab. Ntawm no kuj deb li no nram mus tsa yog ntshe 10 kaij lossis kaum ntau kaij es nyob hauv hav no na. Ntawm no thiab peb cov tuaj saib laj peb caij tsheb ntau kawg tuaj qhov no pem no, yog nej pom no na. Peb tuaj saib laj me ntsis ntawm no na, qhia rau cov phooj ywg sawv daws paub. Tuaj twb tuaj tau hnub no thiab hnub thib ob, ces ib ntsis tsaus ntuj yuav los mus tsev, thaum los mus tsev lawm ces peb twb yog los xaus kawm xaus tag tham txhua yam, tab tom tham hauv tab sis kuv tawm tuaj ntawm rooj me ntsis xwb. Peb tuaj ib tug caij lub tsheb loj tuaj thiab ne, lub tsheb loj no nyob nram Hwm Nyam tuaj ne. Ces peb los saib ntsis ntsis li no ne, ib ntsis muaj dab tsi no peb ho sib tham me ntsis thiab twb tseg tau no. Hnub no ib hnub tsis tau tau tso thiab, nag hmo tsis tau tso rau peb saib lawm ne. Zoo siab ntau uas peb tuaj mus koom rooj los na yom, koom rooj los txog ntawm no ces kuj los thaib me ntsis ntawm no. Ntawm no yog qhov chaw uas lawv hlawv khib nyiab thiab nram no no yog nram uas lub tiểu đoàn tes tiaj ntxa. Thiab hais li no rau sawv daws, kuv rov qab los na, tam sim no kuv los ces twb yuav tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj li thiab. Qhia rau nej hais tias peb nyob rau qhov twg thiab qhov twg no yom. Nyob rau puag tim no na, tim lub roob tim no, tsis pom zoo thiab na, ces peb nyob rau qhov tim no na. Ces uas los tham li no thiab los thaij li no rau sawv daws txhua leej txhua tus tau paub tau pom thiab peb mus kawm ua ntu zus nyuag qhov nyuag ntsis ces los xaus li no thiab es kuv yuav los tsev, kuv caij lub tsheb no na, ces yuav los tsev na. Tau nag hmo ib hnub tsis tau tso rau peb cov phooj ywg sawv daws tau saib thiab, ces peb los tsev na. Lub sij hawm no kiag ces kuv los na, neeg coob coob los thiab, tab sis tam no ces tsis paub nyias ntoo nyias kaus mom tej zoo zoo ces lawv ya lawv ceev ceev los mus thiab ces kuv mam lawv qab na, kuv mam lawv qab mus thiab. Ua li cas na, ces uas nej soj qab ib pliag zog txog nram mus txog seb yuav mus dab tsi nrad los sis li cas nrad thiab es nej soj kuv qab mus, kuv yuav nrog lawv mus thiab ces lawv lawm thiab ces peb los tham tsawg li no xwb es peb sib ntsib ib pliag na. Tam sim no na, ntawm no yog nroog Moos Tsag, lub Moos Tsag ces nyob ntawm no na, qhia rau cov phooj ywg sawv daws seb los los thiab los zam txim thiab. Tam sim no kuv los txog Moos Tsag, nroog Moos Tsag na, ntshiab zoo kawg thiab lub nroog Moos Tsag ces zoo li no xwb na. Cov nej los saib li qhov uas ntawm no los xaus li no thiab, los li no xwb es peb mam ho sib ntsib dua lwm zaj tshiab na cov phooj ywg txhua leej txhua tus ces peb los sib ntsib li no xwb na, es peb mam ho sib ntsib dua rau lwm zaj os. Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, peb mam ho sib ntsib dua na.